Unboxing hadiah besar dari Onti. Karena tiap hari mereka bertiga suka main di teras dan suka rebutan mainan, akhirnya Onti belikan playmate yang lucu dan sesuai dengan keponakan Onti yang cewek semua. Dan ada tambahan botol buat mereka bertiga. Semuanya produk dari Sugar Baby. Anum Onti beliin botol Tritan Kids Slim yang warna ungu. Kalau Kak Aski yang warna pink ukuran 600 ml. Punya Yuki yang paling imut Tritan Cup 350 ml yang udah BPA free dan FDA approve. Karena kalau cuma beli satu jadinya kayak gini. Berarti punya kita kok gak ada stripnya, punya Yuki kok ada. Sudah sama kayak punya Yuki, ada strapnya, terus ada brushnya. Yuk kembaran botol kayak bocil-bocil Alti.